Bisi burumni haikheno Taklai Bisiobo Maharaja Bikram Kishore Manikoni Achaima Salno Rwgoi Tipra Motha Bodolni Meri Debbarmani chaitokmwngbai Kamalpur Bimal Sinha Memorial Sakham tei Nakaship Para PHC Sakham no khobwi Marachara PHC Sakham nogni hamya naijak Tongnairokno CHAMUNG tei Chamwng Bwthairok Bakha Maharaja Bikram Kishore Manikoni 170 Salmari Achaima Salno Rwgoi. Ini fung aimane simino sattani simino chung chenglaikha Marachara hospital complete khlaioi tabu Kamalpur hospital paigrakha tabu chung Nakaship para hospital thangnai joto hamya rokno bubagran Bikram Kishore Manikya Bahadurni achaimani Salno Rwgoi chung tini fol tai juice biscuit tokisa oro Rwgoi paigrakha tabu chung bo thangnai Nakaship para hospital chung tini oro tongo chini bisingo 45 ni president chini Meri Debbarma tai 46 ni vice president tongo Debbarma aboni loge wa haino chini joto TWF YTF 45 46 chung collection khlaino tini chini o fol bitoron chung khlailai tonglayo tabuk tini ni o tai kaisa jaga o fol bitoron khlaibai mani yagulo chung haino hai tini ni chini program ko chung thangnai bubagrani birthday no tui chung tini hal haliwo chung kaisa program ko khlainai thangai.